Esaki ta temporada di Dia Nacional y manera di custumber un tradicion den e periodo aki tin ridenan cu ta tuma lugar. Nos ta hunto cu Buchi di Camacuri pasobra e ta conta nos paso esaki ta di 28 aña cu Camacuri tin su ride y actividadnan rond di e dianan aki. Buchi, conta nos, aña aki un biaha mas boso ta cu boso eventonan? Correcto, bon tardi sigur na bo, bon tardi na tur nos radio oyentenan, televidentenan tur. Tambe mi ta por bisa un biaha mas Camacuri ta pone un tremendo ride, e biaha aki ta nos di 28 aña cu nos ta organisa. Wanneer mi ta bisa semper no ta hopi biaha no ta ami como Buchi Cruz so ta traha esaki, sino mi tin full mi board manera mi a menciona awor y tambe nos tin tur nos miembronan. Cu mi ta bisa sin miembro bo no tin un club. Pero in ieder geval esaki ta bira nos 28 aña, nos ta cuminsa e aña aki cu unload e containernan cu ta bini di Corsou cu Boneiru. Di Corsou mi tin tres container ta bin, di Boneiru tambe tin tres container ta bin. Nos ta unload nan djamar, djarason awor 12, anto nos ta cuminsa di biaha start sali cu djaweps 13 di mart nos inschrijving. Nos inschrijving manera mi a bisa awor e caba ta 95 florin, caminda bo ta haya bo tas cu tur bo cosnan di djele, bo accesorionan, bo t-shirt, bo coy bebe, bo coy come, bo breakfast, tur cos den dje. Despues nos ta bay pa djabierna 14, caminda nos ta cuminsa cu coremento anochi y e ta bin caba, tur cos ta cuminsa caba na Camacuri Village, esaki ta na Harbor Arena, nos ta yam'el, nos ta duna e nomber Camacuri Village. Aki nan tur cos ta cuminsa y caba na djabierna, caminda nos ta cab'el cu un tremendo show di carnaval, tambe ta bay tin premio pa un bike dorna cu esakinan style di carnaval. Esaki ta djabierna. Djasabra, manera mi a splica, ta prome despues di hopi aña, 2012, nos ta na Palo Marga, tempo di luchanan, danki na lucha tempo ta tin confiansa cu la laga nos, la huur nos e pista. Nos no haya chance nunca mas, pero awe nos ta bolbe haya cu e bord nobo. Un danki sigur, un palabra di danki na e bord nobo cu a duna nos e chance pa nos ta riba Palo Marga djasabra 5. Djadomingo 16 nos tin hondo un coremento cu ta un sunset ride. Caminda cu e ta cunsa na Camacuri Village, caba na Camacuri Village cu un tremendo weganan di domino. Djaluna 17 nos ta sigui hon cu un night ride cu weganan di Mens Ergeniet y na final nos ta entrega e plakatnan manera tur aña nos ta haci 18, pero ta bira mucho largo, anto hopi hende ta bay, anto nos ta haci djaluna y moda cu e 18 mes cu ta dia di nos bandera tur cos ta bay ta hopi great y nos ta cunsa cu un tremendo breakfast di 9 pa 11. E ride mes a sali 11:45, nos ta core rond Aruba, diferente camindanan cu stop cu wega manera tur aña. Despues tambe nos ta sirbi un tremendo lunch y na final nos ta cabele cu un banda bailabel tambe. Esaki ta e programa di 12 pa 19, e ta encera 18 di maart, dia di nos bandera, cual Camacuri aña aki un bia mas nos di 28 aña di organisacion. Ta Buchi Cruz di Camacuri, caminda ta invita esnan cu ke join ainda, tin espacio, tin contribucion, pues schrijf in pa asina bo tambe participa den e ride actividadnan rond di Dia Nacional 18 di maart.